Собираемость платежей за коммунальные услуги остаётся низкой, и основная причина этого — халатное отношение чиновников на местах, считает глава Чечни. В пример Рамзан Кадыров приводит Курчалоевский район, платёжная дисциплина в котором до недавних пор была на последнем месте. Однако сейчас муниципалитет в лидерах. Между тем в Грозном складывается противоположная ситуация. Болх бича результаташ хуьлу, болх ца бича результаташ ца хуьлу. Вот вай тӀаьхьарнан совещани йолчу хенахь Курчалоевский район вайн дов дира вай дон, хьо первый меттахь хӀунда вац аьлла. Вот тахана дон, цо болх бина дон, и первый метте ваьлла дац дон. Ма хаьа дац дон. Вай город Грозный дон, даиманна первый меттахь хьайогӀуш яра последнее время дон, 100% дон, больше дон, собираемость уьш. ХӀинца 47% бен яц за газ, 84% бен яц за свет. Цо хӀун гойту аьлча, это зависит от руководителя города и района дац дон. Вайн ма хаьа, массо а совещанехь дон, город Грозный даим первый меттахь, шайга показатель яра вай дон, даима. А Муслим мэр вахча дон, десятки уходить ца до дац дон. Значит, зависит от руководителя. Префектураш ара бу, МВД, общественникаш ара бу, нахаца болх беш, уьш хьабалош, очередь хӀиттий, нах ахьаш дӀалуш, иза тӀехь моццал, и система ягӀелча моццал къахьега, шуна ма хаьа, префектурашна дон, болчарна хаьа шуна дон. Къахьега аша дина дацара, и ша дерриге дон. А гал хӀунда даьккхина аша? Иза дон, аша болх ца бар, шуьца нахаца къа ца хьегар, аша шайн тӀе ответственность ца лацар. По данным руководителя администрации главы и правительства Ислама Кадырова, который провёл анализ деятельности районных властей, лучшие показатели за 11 месяцев у Шатойского, Веденского и Сунженского районов. А вот меньше всех коммунальные платежи собрали в Урус-Мартановском, Ачхой-Мартановском и Надтеречном районах. Ноябрь месяце хьалаьцча общий коммунальный услугаш тӀехь первый местехь 136% Курчалой ю, второй место Аргун ю, 76%, Гудермес ю, 72%, город Грозный 71%. А в разбивке хьалаьцча 47% Грозный ю, за газ 84%, за свет ю. ТӀаккха вай за 11 месяцев вай хьалаьцча, Рамзан Ахматович, Шатойский, Веденский, Сунженский первый местехь ю, Урус-Мартановский, Надтеречный, Ачхой-Мартановский, и кхо район последний местехь ю. Муьлххачу главаге ахь хаьттича, цхьа план, график хила еза ша беш болчу балхана, хӀокху а елла срок хилча, и срок тӀекхача ша вала везаш хилча, шен хӀума разбить дина, по датам, по числам, даккха, по процентам разбить дина хила деза, ахь хаьттича, суна карийна вац вахана, а шен график йолуш хӀума хила дезаш хилча, ман тӀехь. Иза хӀо юкъахь аьттехьа дац, цӀена электроэнергия хьалаьцча, хӀинца 100% кхочуш еш вай и бархӀ район ю, уггар кӀезига 101% еш, Гудермесский первый местехь 133% еш. Урус-Мартан, Грозненский, Веденский, Сунженский, город Грозный, Ачхой-Мартан, Шелковской, даже 100% кхочуш электроэнергия. Вай оццул внимание йина, оццул акцент йина, баболина бо балхан. Долг региона за электроэнергию за 15-й год составил около миллиарда рублей. Если своевременно погасить эту сумму, то, согласно договорённости, республике будет списана задолженность за предыдущие годы, а это более 12 миллиардов. Под миллиард хьалаьцча, вайн 12 миллиардов погасить деш задолженность. И аша болх ца бар бахьана долуш, вай республика 12 миллиард декхар хила еза. Аша нахаца болх бина, аша нахаца аша къа ца хьегар бахьана долуш дон, тӀаккха вай дон, хӀитто езаш йолу станцеш дон, тӀаккха дан дезаш долу дон, хийца езаш йолу газопроводаш, нисдан дезаш долу массо а агӀо вай дон, республикехь цара вложить дан дезаш долу ахча, и дон, района дон, 5 миллион бахьана долуш, иза районехь хила волуш 10, 100, 200, 300 миллион зе доккхуш район. Дукха дон, цаьрца беш бла ма бу вай дон, республика ахча вкладывать дан. Вай вон партнерш ду, вай ахча ца ло. Массо нах шен, любой Москва, муьлхачу меттахь, Петербургехь, муьлхачу меттахь, каждый человек платит за коммунальные услуги. Это система. Миллиард чем-то ахча ма дӀалуш льготникашна бюджетера. ГӀийлаченаш, инвалидаш. Вай накъостий белла болу семьяшна дон. Вай бюджетера ахча ма ду вай дӀалуш. Вай нах вай хӀумма олий ма дац. Действительно, нах бу дон, цхьа а болх бац ца лаьаш. Ахь шена, тахана ахь шен миллион ахча лаьаш, и тахана ирх кхуссий, кхана а йогӀу ахча а дезаш. Насколько хьан доходаш ю? Иштта хӀума иза расход дац. Тахана кхана хьан карадогӀу сом ца хилча, ахь тахана сом хьо доьхкина ваьлча гӀур ду цунах. Опыт показал, что там, где работают, проблемы не возникают, и поэтому трудиться теперь придётся без сна и отдыха, говорит глава Чечни. Чтобы исправить ситуацию с задолженностью по коммунальным услугам, руководителям районных администраций Рамзан Кадыров дал ровно месяц. ХӀунда аьлча массо а дон, хӀара ю сан дон стратеги дон, тахана основной сом лахьур ду, кхана ши сом лахьийча, кхана кхоъ лахьийча, со бутт бале сан хӀара, ас хьалахьо дезаш долу ахча хьалахьийна вер ву аьлла. Вай 17 январехь шайн луъург де, задолженность погасить йира ас. Имейте в виду, боху белаш, кхин ас предупредить йийр ю шаьш. Вот 970 миллион ду, и вовшах тухур ю сан ахча. И мух тухий, хӀу тухий сан вовшах тухур 17 январехь. Полностью вай тӀелаьцна обязательстваш, и кхочушйина аьлла хила дезаш ду, шайн луъург де долуш. Также в ходе совещания говорили о подготовке к празднованию Нового года. Рамзан Кадыров отметил, что в каждом населённом пункте должно царить праздничное настроение, и поручил проследить, чтобы без подарка и внимания не остался ни один ребёнок. Бераш яздо со кегий бераш дона, ярташкахь ёлка, шайн юьртахь ёлка хилаза дона, кхо шо ду, примерно, сема яздан Ӏалхан-Юьртахь шайн юьрта ёлка хилаза кхо шо ду аьлла дона. Нахаца юьртара бизнесмен валахь, предприниматель валахь, Ӏедало цхьаьна совместно дона, юьрташкахь, гӀалахь, районехь, ёлка а хӀоттийна, берийн самукъадоккхуш, тӀаккха детский площадкаш хӀиттош дона, разный концертный программаш еш, хӀора меттахь максимально вай долчу кепара дона, хотя яккхий ярташкахь дона, районан генахь йолчу районашкахь дона, цига баха Дед Мороз кечбеш дона, Снегурочка кечбеш дона, берийн самукъадоккхуш, агӀонаш ян еза вай даса. ТӀаккха церан дона самукъадер ду Дала мукъ лахь дона. Говорили также о морально-нравственных ценностях общества. Глава региона считает, что люди, называющие себя членами команды Кадырова, должны чётко понимать, это не просто работа, а жизненный путь, поэтому никто не должен ограничиваться своими прямыми функциональными обязанностями. Шу дӀахаийта боху ас. ХӀора юьртахь, хӀора районехь маца Ӏедал белло ву. Структурашкахь, администрацешкахь, парламентехь, муниципальный, муха массо а меттахь. Вот иза юьртара дона, нагахь санна иза накъост шайн юьртара наркоман ца вахь, шайн галъяьлла зуда ца яхь цара, террорист ца вахь цара, полностью иза юьртахь мел балха дӀавоккхур ву аса дона. ХӀунда шен юьртахь дона долчу хӀуманна бала а болуш, шен юрт еза а езаш, шен юьртан нах безаш, и вац цуьнан мохк безар бац, цуьнан халкъ безар дац махкахь долу. Иза тӀаьхьа а ваьлла, шен юьртахь хӀоранна цхьаьна ма вай, и хьенна валахь. И хуьлуш вуй хаьа цунна. И цхьана дийнахь цунах шайтӀа ма дац цунах. И цуьнан леларца, цуьнан боларца, цо дуьйцучунах дона, шайтӀа а дойзу, вон лелаш верг войзу, наркоман войзу. И юхкуш верг войзу, и лелош верг войзу, ша верг вуьйш, шен юьртахь дерг ца хууш волу стаг, иза стаг вац. ТӀаьхьа а ваьлла, лела веза-кх дац и дона. Цхьа хӀума даьлча совгӀат веза иза юьртан дац дона. ХӀорамма шен юьртан, уггаре хьалха шен юьртан еза дона. Вайнаг болх хилла, Ӏаш ма бац вай, балха доьгӀу аьлла арадо ма дац вай, арадолуш яц, хьан некъ бу аьлла арадолуш ду дона. Делан дуьхьа вай мохк ларбеш, халкъ дона, кӀелхьардоккхуш, халкъан дахар ирсе дона, некъа тӀехь чӀагӀдеш, къахьега арадолуш ма ду вай дац дона. На следующий год вай тӀеуьйцур ду дац вай новый дона, стратегия дац дона. Борьба против терроризма, наркомании. Если дона, человек не даёт должное дона, цуьнан дона, внимание дона, заслугам дона, шен дан дийш ца дой, мы озвучим. ХӀокхеран хьанехера ю хӀара, хӀара накъост хьанех балхахь ву, хӀокхеран хӀара ву, хӀокхеран йоӀ хӀара ю, хӀокхеран кӀант хӀара ву. ХӀара вайцин хӀара ву, кхеран, хӀара хӀун накъост ву, шо давай домой. Вай халкъ лар деза-кх вай дац дона. Да, дош действительно, дуьтур дуй вай Ӏад? Шайн када волуш. Дуьтур дац. Вай хӀокху чохь долу, вай къоман хӀу лаьа хаьа вай, вай махкахь хӀу оьшу хаьа вайна. Иштта тӀехь вай къахьега дезаш ду. Къахьоьгур долуш ду Дала мукъ лахь. Суна накъостий дона, чӀогӀа накъостий безар бу шу, хелшар дуьйна дона. Массо а агӀор, социальный, политический, экономический, безопасность, массо а агӀор. Глава Чечни также говорил о тех, кто публикует дезинформацию в соцсетях или оскорбительно высказывается в чей-то адрес. Ответить придётся за каждое слово. И глубоко ошибается тот, кто думает, что избежит ответственности только лишь потому, что пишет в интернете. Ша цӀа карор вац моьттуш болу, Инстаграм чохь ца карор болу нах карабина, церан цӀахь болчарна царна уьш карийна хаьа. Боху, за оскорбление надо отвечать. Цуьнан да, цуьнан ден вара да дона, соьга зарплаташ оьцуш дона, Ӏедал балхахь а болуш, а хӀорш охьа а хевшина дона. А цуьнан ша цӀа гучувер вац моьтту. Предстоящий год будет непростым, напоминает Рамзан Кадыров, уже говоря о финансовой обстановке в мире. Чтобы не сбавлять заданные темпы, нужна сильная команда. Глава региона поручил в кратчайшие сроки решить вопрос с коммунальной задолженностью, чтобы встретить Новый год без старых долгов. И также подчеркнул, что предупреждать больше не станет. Эсмина Гацаева, Дени Хавхаров при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.